Please kneel and let us pray the novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio, Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakop mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapo ang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan, Martes sa ikaduhang simana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, Thanksgiving prayer for passing the board exam of Miguel and birthday of Ching Ramirez offered by J. Ramirez. Pasasalamat man ni Lito and Astrid Tuangke. Thanksgiving Mass for the birthday of Emmy Guevara Sawadsky. Para sa espesyal na kahagadan. For good spiritual, physical health, and safety of my family. Ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For fast recovery of grace sa kahagadan kan Isidoro family. To pass architecture licensure exam on January 20 to 22, 2026 of batch 2023 offered by the following. Neil Al Jocom, Jaira Magdaraog, Gian Ativo, Zedi Gregorio, Chelsea Cordia, Bea Rosero, Mark Razon, Marsh Pulvinar, Carl Sabaria, Aljun Matosinhos, Shazney Riales, Ralph De Lima. Special man nakahagadan kan ni Josel Asaituno and family. To pass the architecture licensure exam offered by J.P. A. Oliver, Jason Kwan, Cristiana Georgina Lagrimas, Michelle Claudine B. Halili. To pass the architecture licensure exam on January 20 and 22 of James Jairo Cruz Canyaseli and Jen Denise Miliano Amaranto sa kagadan kan sarong devotee. Safe travel offered by Emily. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Eduardo kan Mendoza family. Beatriz kan Muñoz family. Jose ni Nil Fali. Para sa kalag ni na Salvador Asindilla kan Penetrante family. Para kina Chanky Lourdes. Dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Para kay Juanito ni Tess D. and family. Para kay May Shell kan Encinarial family. Para kay Jose Rodolfo. Dulot ni Maria Rochelle Masinas and family. Para sa kalag ni Angela kan F. and S. Velasco. Para sa kalag ni na Ariel, Teresita, Eulalio, Rene. Dulot ni Estela V. Reblando. Para sa kalag ni Pamela Ashley. Dulot ni Malu and Roy Arimado. Para sa kalag ni na Hinobeba asin Rodrigo. Asin sa gabos na kalag sa Purgatorio. Dulot ni Nolan and Ines Mayor and family. Para sa death anniversary ni Rosa, dulot kan Lauta family.
Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, sa sinawiton niya to ang awit sa pagbuon. Kadyang mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan, inabot maging banal, inipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubos. Sa ngarang ka na mga sinaki, singka ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan, Iso Kristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, simpagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang tans na mga kasalan, tangani magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasada ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayarak man lagod sa tuwan Diyos sa makakaman, asin pagkapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherang ka. Kagurangan, maherang ka. Kristo, maherang ka. Kristo, maherang ka. Kagurangan, maherang ka. Kagurangan, maherang ka. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, sagod paman, pasunudan sa mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran, kanamutan mong aki, magkani ko kaming magbalakid sa mga gibong marahay, uli kay Jesucristo kagurang naniyamos sa imong aki, kay bumawasing kan Espiritu Santo, nabubuhay nagahade, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taramon. Himateon niya to ang enot na babasahon. Ginuno, ginuno sa inutas libro ni Samuel. Nagsabi ang kagurangnan kay Samuel, sagod no rin pagtatangisan si Saul na sakong isinikwal bilang hadi ng Israel. Panuan nila na ang sungay asin lakaw. Sinusugot ta ka kay Ese sa Belen. Hulit sa sayang mga aki, nagpili ako nin sarusanan magiging hadi. Si Samuel nagsabi, papaano akong makaduman? Kung maaraman iyan ni Saul, gagadunon niya ako. Nagsimbag ang kagurangnan. Magdara ka nin sarong baka asin sabihon mo, napadigdi ako sa pag-atang sa kagurangnan. Alokon mo si Hesin sa pag-atang asin isasabi ko sa imo ang dapat mong gibuhon. Lahidan mo para sa sako ang ituturo ko sa imo. Ginibo ni Samuel ang itinugon sa iya asin nagduman sa Belen. Ang mga gurangkan banwaan pinagtatarakigan na nagsabat sa iya asin naghapot. Ano, marhay ang katuyuhan kan sa imong pagdigdi?
Opo, simbag ni Samuel. Napadigdi ako sa pag-atang sa kagurangnan. Maglinig ka mo as inibahan nindo ako sa pag-atang. Pinalinig man niya si Hesi asin ang sa iyang mga aking lalaki. Dangan inalok niya sa pag-atang. Kanagdadangadang sinda nahiling niya sa Eliab asin nagsabi siya sa sadiri, uyan anggad sa atubang nin kagurangnan ang sa iyang pinili. Alagad ang kagurangnan nagsabi, day mo paghilngon ang sa iyang lalawgon o ang sa iyang pagkahalangkahaw. Huli tahabo ko sa iya. Bakong arog kaan ang paghiling nin tao, ang paghiling nin Diyos. Ang tao hinihiling ang lalawgon, ang kagurangnan naghihiling sa puso. Dangan inapod ni Hesi si Abinadab, asin ipinamibid ki Samuel. Bakong ini ang pinili nin kagurangnan, olay ni Samuel. Ipinamibid ni Hesi ang sa iyang 7 aking lalaki. Alagad sinabihan siya ni Samuel, day pinili nin kagurangnan ang mga ini. Dangan naghapot, uya na digdi ang gabus mong mga aki. Nagsimbag si Hesi, igo pa po nin saro, ang kahango di sa gabos. Nagpapasabsab kan mga karnero. Si Samuel nagsabi, badigdiha, day kita mapuon pagkakan, sagod na day pa siya. Pinaapod ang aki asin pinalaog. Bulaw ang sa iyang mga mata, maray ang tindog asin magayon ang lawog. Ang kagurangnan nagsabi ni, ini ang sakong pinili, lahidan mo siya. Kinuha ni Samuel ang sungay na may lana asin linahidan niya sa atubang kan sa iyang mga tugang na lalaki. Asin pagpuon kan aldaw na ito, si David na pano kan spirito nin kagurangnan. Dangan si Samuel tuminindog asin nagpuli sa Rama. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Sa sarong bisyon kay ito, nagtaram ka sa imong mga surugoon. Sa sarong bantog na paralaban, itinao ko ang korona. Sarong barobata ang pinagpahade ko sa banwaan. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Linahidan ko siya kanlana, nin sakuyang kamahalan. Ang sakong kamot magdadanay sa iya, ang sakong takyag, magpaparigon sa iya. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Masabi siya sako, ika ang sakuyang ama, sakuyang Diyos, gapo na nagliligtas ako, asin gigibon ko siyang panganay. Pinakadakula sa mga hade nin kinaban. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabado, sa Jesus nag-agi sa tao rin mga trigo, asin sa mga disipulos. Sa pag-agi, nagworono ng trigo, ang mga pareseo nagapot, tadaw ta ginigibo kan sa imong mga disipulo, an pigunagbabawal kan togon, kan aldaw na Sabado. Sa Jesus nagsimbag, dinindo nabasa itong ginibo ni David, kan siya asin sa iya mga kairiba, nagkaipo, asin nagutom, naglaog siya sa harong nin Diyos. Kan panahon ni Abiatar, poon nin kapadian, asin kinakan ang mga tinapay na atang. Atang na mga padi sa naantugot na magkakan. Asin ipinakakan man niya sa iya mga kairiba, na nga nagsabi pa sa Jesus,
Ang Sabado ginibo para sa tawo, bako ang tawo para sa Sabado. Kaya ang akin tao may kapangyarihan sa pagbuot kung ano ang magigibo sa aldaw na Sabado. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga po. Kadawang issue na pinag-diskusyonan ni Jesus sina mga Skriba sin Pariseo, yung issue kan Sabat o translated Sabado. Iyo po iniso pagtripo nila, pinakabanal na aldaw, sagrado, sa istorya, kustumbre ka mga Hudiyo, kaya halos wala silang gagawin o dahil isang gigibuon, ninulita any stretch of the hand or the feet, o ano man na parte kang hawak na physical na mag-exert, no, din energy, is a violation of the Sabbath. No? Kaya nga siguro maglakaw ka, may emergency, 1 kilometers an hour less. Kung nadagdagan pa yan, a violation na. No? Kaya nakulo ng mga, digdi sa nabanggit na event o big istorya, ang pig-violate ninda so pag kusi ninda kang trigo duman sa paroy, no, sa uhoy. Pisium na baga ito. So that's already work na nag-violate kang Sabat. Kadakol ang mga siring na mga imposibleng bagay, pero sa araw kaining mga pigtatawan doon, nagkarobaga daymanin connection sa pagsamba sa Diyos, dinulita mga unnecessary things man ang pigasabi. Ang naging katugunan ni Jesus na ilingon ta nga yaso puso. So intention ngayon nindo, kunata ka mo nagsamba, kunata ka mo nag-aatang, nag-observe kang Sabat, no? It's more of the work of charity, pagpatawad, siniba pang mga works of mercy na dapat ngayang tawanin doon. Bako ining kung ano-ano, no? Ngayon, ang panahon ta, ang bigitaon ta manin doon, so kung pira ngayang bura kang ilalagay, kung supade niya, complete niya investment, yun is mga garo bigitawan tang importansya, nalilingawan ta sa wagpakumpisal, nalilingawan sa mga alay kapwa, kung ano pang mga imas importante. Talimbawa, igawa na ngayang nagagadan, igawa na ngayang na aksidente, kay po nga kitabang, sige pa ngayang mirisa. Garo baga so, manhid ka sa nangyayari sa society. Dahil ko man pigsabing bawal na sa pagmisa, kung araw naman kaan, kundi sometimes duman so attention tang grabe. Dahil nga itong yang tugon, o ano pigsabi ni Jesus, ako ngayaang ginibo kang ama na magbubuot. Kaya nga itong dati na indong pigtutubudan, bako na nga ito tama. I'm already the Lord of the Sabbath, no? Sabi ni Jesus. Hindi ulit, ang gabos ng pigigibungon yan, kita ng mga Kristiyano, hali sa kultura kang mga Udiyo, gusto kang gagurang na ma-reconcile ta so pagtubod ta sa iya, asin man na ini may epekto sa tunay tang buhay. Halimbawa, nagkaparasimba ka, pero pag-abot mo sa bahay mo, inaapi mo ang katulong mo. Kung paano man yan magre-reflect kan sa imong pagka-religious o kay imong pagkabanal. Nagduduwang nagkakaigawang division sa pagtubod mo, buda so ginigibo mo. So it's the same thing. Sabi kang kagurang nan, hipokrito kanya ka mo, hipokrito, ibang bigwa pailing.
duman sa dapat na maging prutas o epekto kan sa tuyang pag sa Dios. So giraray ang minsay po na sa pagbabago ni Jesus kung mga lumang patakaran, Old Testament, sa tao kay ito, nabigla sinda, no? Yun ang ari ni so primerong pagkamuklat ninda na ang Diyos pala, pwede pala maging tao, nahihiling, nagkausap kang tao. Because they believe before na ang Diyos harayo, no? Pigapod sa English, transcendent, no? Dahil hanggang mahihiling, dahil hanggang madadangog. That's why, inibagaso, pigasabi sa Old Testament na kang minatuga so bulod o nagaano kikalayo, tarakoto na sa mga tao, no? Tapagon aninda, dumanagis sa salita sa Diyos. Naarin ang gusto mong paagin ng Diyos sa paagin ni Kristo na pinapailing ang kauyuan, pagkamot kang Diyos, o sabing fire and brimstone na pagtubod. Pag dayo mo ini nagibo, duman kayo sa impyerno, no? Kaya ito bagayan sa mga humiliya kang mga padi, no? Pero dayo naman ngunyan, ang mga tao, sabi, nagutik yan ko pati, dayo mangya ko kiniliratan, dayo man da siya nagadan. So, bigti testing tang kagurangnan kung minsan. Siguro, dahil ang Diyos sa tuya, sabi baga, Emmanuel, uya sa to, siguro, bako na so, pigigibuta na magigikitang haranis kagurangnan, kundi siguro, para sa ko, so, binubuka mo ang sa imong puso, sa diri, we allow God to enter us, sa pagpangadyi pagka, dipisil man ang magpangadyi talagang matuninong kung dahil man so isip mo sa Diyos. Lima, nag-ipapangadyi ka. Ang isip mo, duman sa arong mong winalatan mo, iniwan mo. Yun sa mga worries mo, yun ang nag-ano sa pangadyi. Pero so talagang paanoon mo sa kagurangnan, na iyan time niya, tinao mo sa iya. Tinaon mong gagurang na magpangadji, dadangugon mo. Ang nangyari, sa pagpangadji ta, garo sa Diyos ang madangog sa to. Gako sa Diyos mataram sa to. Kita ang madangog sa iya. Kaya, sometimes, yung mga pigapod na anggulo, mga parte kang dapat na maintindihan, kung minsan nalilingawan tao, dahil tanatawan ng atensyon. Kaya, diraray ining sabat na mga sagradong panahon, bagay, na imagine, dahil ka talaga maghiro, no? No exertion of physical activity na mabibreak mo da sa sacredness kang sabat. Pero ini naman tinaon ni Jesus, watang itong mga tawan nga ni David, nagutom. Tapos, nagduman nga sinda sa harong kang Diyos, simbahan. Kinarakan nga ninda tinapay duman na reservado nga sa padi. Nang ba't sabiyon, kung ang tao mamamatay na, natataday siya pagkakanong ka itong kakano na ito para maibsan ang sayang kagutuman. Nang ba't sabihin, ang life, buhay ng tao, urog na importante kesa pag ating prayer meeting, o ano pa man ngayon pigsabit ang religious. Tako minsan nadangog ko sa akong pisal, pwede ngayon ako nakasimba, nag-uran ngaya, o nagbagyo, o dahil ka man talaga masimba ta. Paano kung nakasidente ka on the way? Di kasalanan pa kang simbahan. So, ayan pong mga common sense na mga bagay. No? Dapat sa alang-alang taman yan.
Di taman pwedeng ibon na obligasyon na talagang whether nagbabagyo, nag-ano, talagang dapat niya ang kasimbahan. So, depende po sa pagkabukas ng isip, ang espiritu baga, no? Itong pagpili kay David, no? Sige ang interfere ni Samuel, sabi kang Diyos, ako ang nakakaaram, ako ang mapili, dahil ka para sawong-sawong, no? So, yun po ang minsan, di ba, many times, gusto ko lang gibon example, no? Yung mga contest sa to, mga contest, beauty contest, whatever, ang basihan niya to, bilang mga Asyano, Pilipinas, magayon talaga, mga gwapo, mga ganyan. Pero pag-abot sa Amerika, arayoon, no? Bakong physical ang paghihiling, no? Maybe it's what they can do, no? The way they speak, etc. No? Kaya minsan ang paghiling ta, harayoon sa paghiling ng tao, akang hiling kang mahal na Diyos. And that's why, when we pray, kaya puhan po, so, bilog na puso mo, no? Naka-attendir, naka-concentrate sa kagurangnan. So we are speaking with God through our heart. Tayo, baka man sa maraming pigtaram, halabao na pangadji, maano ka, mapapabanal ka. Kundi it's how you give God time to you, no? Tadyan po sa oras na mataram sa Diyos sa imo, kaya ka nga nagpasimbahan, tamadagog ka sa Diyos. So minsan, kita po sa nagkaparataram, nagkaparagad kita sa kagurang na perang beses na bigasabi, alam kang Diyos, kang kaipuhan ta. We do not have to tell Him. Kaya lang kung minsan, yun na po, kita nagdo-dominate kang conversation. But if we truly allow God, no, to enter us, na maaraman ta, ang gusto niya, nagibugon ta, di po bagang kahulugan kang masunod ang kabutan mo sa pagpangajita kang Our Father. That is the meaning, no? Then ang ganda pa rin para no, sa diritang kagustuhan. Ang Diyos baga ang nakakaram. Ang Diyos ang kagurangdan. Ang Diyos ang may karapatan sa satuyang pagkatao. Bendisyonan kita. Magpamibig ka mga tugang, tanganinig sa ko asin sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako un manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaya namimibig kami, kaya raking
Kaugaying akoan sa mga atang na sa pagpabanal kay ni itugot mong maging makakaligtas para sa mo, o ligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo ang asin dapat, matanos si nakakaligtas. Danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Huli ka namumutan mong aking Seso Kristo. Sa imong tataramon na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan, Espiritu Santo na mundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo kan banal na banwaan, nagdupas siya sa krus, kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya, kaibaan gabos ng mga angeles sin santo sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka nagadan banal, borabot ng gabos ng kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak as sindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasulaiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, sin pagpasalamat sa imo. Itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayning kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin dani natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod ni ka magdatong. Kaya kami ni nagrurumdom sa iyong pagagadaan sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, pangkatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, giramdama kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, si Ringman, giramdama sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeos, mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, simpin na tuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, tao mo sa muya, ngunyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tangani kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkanay ko siya mapatuninong, sin magkabarunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga nasin pagkamot ni Kristo mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan ka mo kan tandaan, katuninungan, peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ning katuninungan. Tugang uyas tong kagurang sa Kristo, kagurangnan sa gabos na aspeto kan sa tong buhay. Siyang kordero kan Diyos, papara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang haron. Alagan magtarang kasana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Puso
pag-ibig kita, kagurangnan pabulos ang espiritu nin sa imong pagkamot. Tanganing ang mga pinapabasog mo sa sarong tinapay na langit nun, ibuhon mong boronyog sa sarong kaimbodan, wali ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, sin Maria, inanin kaligtasan, kamo asin sa inang mga mal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinulot tanang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, and one God. You gifted us with faith and belief to be your instrument of peace. Sing unto me, O Father, I implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility,